Hello everyone, welcome back. So today we are going to learn about this vowel. So this vowel sound. Before we move on to this vowel, so I'm gonna review those vowel here. So what is it? So how do we pronounce this sound? Do you remember? This is E sound, right? E for sheep, E for eagle, E for field. And what about this one? It's kind of like capital I. And this is it sound. It for ship, it for busy, and it for started. And then what about this one? This is sound. So good, would, should. And the next one is sound. For moon, for grew, for through. Okay, so let's get started. The new lesson. It's kind of like E, right? Small E. And this letter, so for the sound, we have to pronounce it A. So look at this, B-E-D, bed, dead, said. So A sound. So shall we look at the other lesson? Okay, so let's look at the title here. B-R-E-A-D. So we can see this letter, this symbol here. So this sound is A sound, right? So bread. And then, so you don't have to think about this one because we haven't learned it yet. So let's look at A sound. So how to make the sound A? So A is a short sound. Open your mouth quite wide. So A, like that. And the A is usually spelled E, small e. But sometimes we have to spell it with E and A together and I-E, A or AI. So let me explain it in Burmese. So ဒီစကားလုံးက A လို့ထွက်မယ်သူရဲ့အတန်အတွက်က bread so သူ့ကိုစလုံးပေါင်းနေနဲ့ဘယ်လိုပေါင်းလို့ရလဲ letter E ရှိတဲ့စကားလုံးတွေမှာသူက A sound ထွက်တယ်ပြီးတော့တစ်ခါလေ E နဲ့ A နဲ့တူတူပေါင်းထားတဲ့စကားလုံးတွေ I နဲ့ E နဲ့ပေါင်းထားတဲ့စကားလုံးတွေ A ဒါမှမဟုတ် A နဲ့ I နဲ့ပေါင်းထားတဲ့စကားလုံးတွေမှာ A sound ထွက်တာများပါတယ် so let's look at the example words here so E ပါတဲ့စကားလုံးပေါ့နော် so CHECK so check A မှာ A sound ထွက်သွားတယ်ပေါ့နော် and then leg ဒါကျတော့သိပြီးသားစကားလုံး letter and then red sentence so အဲ့ဒီနေရာတွေမှာ E စကားလုံးတွေကနေ A sound ထွက်သွားတယ်ပေါ့နော် and then E and A နှလုံးပေါင်းပြီးတော့ A sound ထွက်တဲ့အတန်နေ so BREAD is bread bread and then head ဒီမှာ E နဲ့ A နှလုံးကိုကျွန်တော်တွဲပြီးတော့ A sound အတန်ထွက်ပြရမယ် head like that and then red ဒီမှာ READ မှာ net tricky ဖြစ်မယ်ကျွန်တော် READ က read ဆိုတဲ့အတန် E sound ရှိရလဲရှိရယ်ဒီမှာကဒါကတော့ past tense A sound ထွက်တဲ့အတန်ပေါ့နော် read and then red right so ဒီက red ကိုယူထားတာပါသူက past tense ပါ and then I and E ကိုဘယ်လိုတန်ထွက်မလဲ so သူလည်း A sound ပဲထွက်မယ် so friend မှာသူက for and then I နဲ့ E နဲ့နှလုံးပေါင်းပြီးတော့ A တန်ထွက်သွားတယ်ပြီးသွားရင် and နဲ့ D နဲ့ friend နော် and then A ကကြတော့သူက A ကနေ A တန်ထွက်တယ်သူကနည်းနည်းတော့ tricky ဖြစ်မယ်ဒီတိုင်းကြည့်လိုက် A ဆိုရင် app ပေါ့နော်အဲ့လိုလိုထင်ရတယ်ဒါပေမဲ့သူက A sound ထွက်ပြရတယ် so any and then many like that မ A ပေါ့နော် and then AI နဲ့လည်းသူက A sound ထွက်လို့ရတယ်တဲ့ဘယ်လိုမျိုးလို့ထွက်ကြမလဲဆိုတော့ကျွန်တော် again A နော် and then said okay ဒါဆိုရင်ကျွန်တော် listen and say these sentences ဒီစကားလုံးတွေစာကြောင်းတွေကိုကျွန်တော်ပြောင်းပြီးတော့ဖတ်ကြည့်ကြမယ်နော် number 1က tell me again so ဒီမှာ A sound ရှိတဲ့စကားလုံးကိုရှာကြည့်အောင် which one has A sound okay
So can you think of it? And then please leave it in the comment section. Vì ai comment mà chờ check nghe bị rồi check được giải nó. So can you repeat after me? Tell me again. Okay. And then number 2, guys, send me a check. So check. Send me a check. And then number 3 is correct the sentences. Number 4 is 2212. 2212. And then number 5 is help your friend. Help your friend. Okay, hope you guys know this lesson well. So see you in the next lesson. Bye bye. Have a nice day.